Lihulas on kõik inimesed käinud, see on hea. Koole on 7, lasteaedu 1, külased 150, huvikoole 2, kultuurimajasid on 5. Meil näiteks Nissi vallas läks ka väga hästi, vald sai endale ujula. Ja ta on küll sama kaugel kui enne, aga ikkagi on parem tunne, kui on oma vallas korralik ujula olemas. Enne kulus linna sõitmiseks Tallinnasse päris palju aega, nüüd on kohe valla servas kohe hakkab peale. Aga kuidas on üldse läinud? Mulle jäi siia sõites raadiost üks uudis kõrva, et annan teile ka edasi. Nimelt on valitsus täna ära kuulanud edusammud valdade liitmisel ja ei ole jäänud saadud tulemusega päris rahule. Peaministri sõnul ei ole tõenäoliselt liitmine siiski üldse kõige õigem tehe, mida valdade puhul rakendada ja alates järgmisest aastast püütakse valdu liitmise asemel lahutada, seejärel jagada ja lõpuks valdu korrutada. Kui liita kõik vallad ja saadud tulemus korrutada jagatavate valdade arvuga, võiks tulemus olla senisest parem. Kui aga vallad lahutada ja seejärel jagada korrutist liidetavate summaga ja uuesti jagada, ei pruugi keegi lõpuks enam midagi jagada, mis oma olemuselt annab täpselt sama tulemuse, mis praegu. Jätkuvad korrutas peaminister ja jagas seejärel kohale tulnud arvamus 12 minutit ja ütles, et see küsimus liidab meid kõiki. Aga proovi maas liia. Ei, see võiks halva. See on niimoodi, kerasti ja siis nüüd ei ole teid... Tuleme siia poole. Nii. Lüüakse jah sinna veel üks nael juurde. Iga aasta üks. Sinna vahub 200. Mitte pole näppu ees hoida. Lähe kõveraks lähema. Ai, lippu varas on rauast. Tundub. Aga ta on juba väga, väga lähe. Poole soone jaoga sisse. Väga ilusti jääb otse ka. Aitäh! Ja kotas kõrgustes näidaku teed. Ja kotas kõrgustes näidaku teed. Lehvi, lehvi ja särame silmadesse. Lehvi, lehvi ja särame silmadesse. Lehvi, lehvi, sa töökust me kätesse. Lehvi, lehvi, sa töökust me kätesse. Ja naeru kilkeid meie lastesse. Ja naeru kilkeid meie lastesse. Süütame südame leek. Süütame südame leek. Lehvime vallalip sini valge. Lehvime vallalip sini valge. Lehvi, lehvi ja lepp sinul näita teed. Lehvi, lehvi ja eksinud näita teed. Näita, kus on tema kodu. Näita, kus on tema kodu. Ja meie ühine pere siin eestlaste maa. Ja meie ühine pere siin eestlaste maa. Lehvi, lehvi, et võõras läks tulla. Lehvi, lehvi, et võõras läks tulla. Lehvi, lehvi, et võõras saaks olla. Lehvi, lehvi, et võõras saaks olla. Ja tundame sõprust ning südame soojust. Ja tundame sõprust ning südame soojust. Ja et elu on ilus siin lääneranna maal. Ja et elu on ilus siin lääneranna maal. Lehvi, lehvi, me vallalip sini valge. Lehvi, lehvi, me vallalip sini valge. Ja kotkas kõrgustesse näidaku teed. Ja kotkas kõrgustesse näidaku teed. Ei, sina oled tavaliselt, küsitakse ikka juurte kohta ka, et kus sa tegelikult pärit oled? Luunjast. Luunjast? Väga tore! Hästi minu lähedal. Seal on palju oguseid. On. Kas kuidagi selle pärast? Ei, pigem ikka selle pärast. Ema isa pärast rohkem. Jaa, ega ma ei tahtki öelda, et sul perekonnas oleks oguseid. Aga lihtsalt ratsutasid palju nooruseid.
Ilma saduleta täitsa käisin, jah. Käisin? Jah. Kas seal oli see tore mees, see, tema nimi on... Ta peab seal, kus ta väga palju hobuseid on tal selle. Saksa... Saksa, Urmas, jah. Tütar oli klassi edel, kui kärk. Jah. Oli. Mis siis juhtus, et enam ei olnud? Ma tulin juhlas ära. Selge, elu on mingi selline keeruline. Aga näete selline mees, ta oli klassi õde ja elus on väga hästi läinud. Jaa, tuleb välja, kui nüüd viidelt kokku võtta. No vaat ongi ja täna ka veel, mine tea, mis täna veel juhtub. Ja, aga aplaus! Ja jõuame siia. Tervist! Tere! Saame tutta! Mikk! Selge! Mikk, sinu juure teevad kuhu kanti, kui hakata kaarti vaatama? Siit 13 kilometrit. 13, selle koha nimi on... Poidrema. Poidrema. Jah, kui vanalt sa õppisid ära selle koha häädusel. Nagu näha ei ole siiani selgeks. Aga kahe korraga tuli ära juba. Kas seal, ärme siis nimetagi, et seal on praegu kenasti inimesed elavad ja... Ikka elavad, jah. Ja tahtsid öelda, mis elusega on. Ei, täitsa kena elav on, et ei ole ära. Aga kui nüüd Oidrema kanti vaadata, mis see kõige lapsepõlvest kõige rohkem meel teid, kus alati tahtsid minna? Isame tööle kaasa. No võt, aga isa võttis ka. Vahel võttis ennaks, jah, siis ei minu lasteaeda minna. Sellega on nõus üks kõik, mida võivad inimesed teha, et mitte lasteaeda minna. Aga ta ei töötanud lasteaias. Ei, õnneks mitte. Et ta töötas kolhoosis. Sõitis villisega põidu põlda ringi ja vaatsid, kus töö käib. Minu isal oli selline auto, millel oli nagu suur tükki toru oli peal. See oli viljaga mingisugune asi. Ja kõige rohkem meeldis mulle lapsena selle roosa väeti selle sulle ka. Jaa, meil on see Oidrema see väetsi lüün Riho siia maani alles, aga kui väetsid ei hoia enam, aga nagu vanasti oli seal tõesti need roosad mäed sees ja seal sai käinud kunna. Riho käest küsib, et aga veel nuusutada seal. Aga Mikk, edu sulle! Tervist! Nii, ja kuidas nimi? Sivar! Mäletan, nägime just ennist, aga Sivar, sina oled sinu kodukait ja juure teevad millisesse Eesti paika? Tartu põhj. Ja mina ka, et seal millisest linna on? Tammelinna? Veeriku. See on ju väga lähedal. Ja, aga kellega teie nooruses kaklesite? Meil peidi oma vahel, meie üle ei käinud. No tegelikult oli niimoodi. Mina olin nagu väike poiss ja siis olid Veerikupätid ja Tammelinnapätid. Ja minul ei olnud muljad, nemad nagu põhiliselt nagu kitsisid oma. Ei oligi, meil oli näiteks Kotka ja Suurkaare tänava vaheline võitlus oli jube. Kotka vaad pandi kõht on, aga Suurkaarest läksid poole ainult. Nii et seal oli nagu väga rahulik, aga Veerikul olid siis, Tammelin oma Veerikul ei tulnud üldse. Ma ei tea, nad käsid ikka vastastikku üksteise seal platsi peal, mina arust oli, et suuremad kogunimised. Aga ilusaid asju on juba meenutada lapsepõlvest. Veeriku nägi toona vist teistmoodi välja, nüüd on ta puhta ju kesklinn juba. Jah, see oli eelviimane maja, kus ma elasin. Ütleme linna piimist. Siis hakkas mets, põlmis ja nii edasi. Väga kena. Teeme näete ikkagi aplausi inimesele, kes elas. Mõni aeg tagasi oli tema kodukant metsa ääres, aga nüüd on see puhta kesklinn. Aga edu sulle! Ja no nii, Arno, jõudseme sinuni. Sinu kodukant ja juure teevad kuhu? Sünni poolest Tallinnas, aga juured olid seal õgi lõdlad sees. Et nii kui tuul tuli üht. Praksed küll, aga juured on üle Eesti, nii et väga tulemast ka Saaremaale Muhumaal. No vat, teeme Arnole ka aplausi. Ma ette tema käest küsinud, mille tema või seal vanasti mõõtu peeti, sest teeme sellise rahumeelse mängu. Nagu teame, aasta tagasi ühinesid neli valda, Anila Koonga, Nigula ja Varbla, Lääneranna vallaks. Peale valdade on aga teisigi palju vanemaid haldusüksusi, näiteks Kihelkonnad.
millised riigi ametlike haldusüksustena eksisteerisid 1925. aastani. Kihelkonnad on siiani kasutuses maarahva ajaloo ja pärandi talletamisel, uurimisel ja ka kirikukihelkondadena, aga küsimus on, kui me nüüd kihelkondadest räägime, mitu kihelkonda on Lääne ranna vallas? Kuus. Kuus. Ma oleksin pakkunud siis variandid 4, 5 või 6. Ja õige vastus on 6. Tõepoolest. Nii, ja Arno saab pärast ühe punkti kirja. Küsime nüüd teise küsimuse. Ja kenasti Sivar on siis saab vastata. Lääneranna valla nimetus viitab rannale ja seda randa tõesti vallas jagub. Ja küsimus on nüüd päris lihtne. Kui pikk on Lääneranna valla rannajoon? Kas on nüüd see vaja variante või siis ikka võib võtta? Ma olen täna seda juba ühe korra ütelnud, aga variandid on kas 115, 215 või 315 kilometrit. 315. Ei ole väiks õige vastus. 215 ja nüüd siit tuli. Nii, Mikk sai punkti, sest jõudis esimesena. Tõepoolest 215 kilometrit ja arvestades praegu olusid, ja liitumisi, siis kunagi kindlasti on 315, ma olen, et siit tuleb juurde. Aga kolmas küsimus ja nüüd on Mikk, kõik sul on punkt juba olemas, mõtlesin vahele jätta, aga see oleks ebaaus. Küsime nii. Kaitse all olevaid alasid Lääneranna vallas annab kokku lugeda. Pool Matsalu rahvuspargist, 22 looduskaitseala, siis on 18 hoiuala, on Lihula muinsuskaitseala, üksikobjekt on väga palju. Küsimus, kui suure osa moodustavad looduskaitseal olevad alad Lääneranna vallast protsentidest? Kas oleks vajalikule variante ka või? Võtad variante. Kas 31, 36 või 41%? 36. See on õige vastus, tõesti! Suure osa looduskaitsealadest ja endiste Poomaa ja Lihula valla kanti. Oleme jõudnud nüüd lõpuks Janari juurde, kes on rahulikult oodanud ja temale saab siis neljas küsimus. Selline lugu. Septembri 2018 seisuga elas Lääneranna vallas rahvastikuregistri andmetel 5462 inimest. Seda on vähem kui võrrelda 1934. aastaga. Rahvas vahepeal siis suurematesse linnadesse läinud, lausa välismaale ka, aga viimane suur sõda oli siis keeruline ja raske ajad hiljem ka. Küsimus on nüüd selline, kui palju inimesi elas 1. märtsi 1934 praeguse Lääneranna valla ehk tolleaegses Hanila, Karuse, Kirbla, Lihula, Mihkli ja Varbla kihelkondades kokku. Suured numbrid on, kas võtame vist variant? Proovime jah, et kas õnnestub. Variant selline, 11279, 14279 või 17279, 11, 14 ja 17. Äkki on siis näiteks, ma ei tea, kaks korda väiksem ja kolm korda vähem või? Kolm korda väiksem või kaks korda vähem? No, sellised variante ei olnud. Aga võtta siis kas 11 000, 14 000 või 17 000? Tahaks võtta nagu suure numbri, et siis oli nagu palju, aga siis see kõlas nagu täna nagu eriti masendavalt lapsega. Nii, võtame siis see esik 11 000. No, vastus on masendav. 17279. See mäel keskaegse linnuse varemed, kus juures maa all on rohkem müürepeidus kui maa peal praegu näha on. Ja linnuse sihtotstarbeline kasutamine lõppes peale Liivi sõda. Kaasaegne Lihula linnus paistab silma aga ühe omapärase asjaolu poolest. Ja küsime,
et mis oli keskaegse Lihula linnuse üks omapära? Või ta variantid, sest see on päris selline tähkel. Aga kui nüüd ajalugu vaadata, et tal oli, no igal linnusel on müürid olemas ja aga noh, et olid ka ise nii Lihula linnusel. Variantid on sellised, kas Karnis oli tohtinud olla abielus, linnusel polnud ühtegi tormi või oli linnus kaas omandis. Linnus on ikkagi alat teata kellegi oma. No, mis seal siis nüüd päev? Jaja, ega mul siin kergemaks ei lähe teie puhul ka. Aga kas siis A. Karnis oli tohtinud olla abielus, B. Linnusel polnud ühtegi tormi, vaid C. et linnus oli kaas omandis. Pakud, Karno? Karnis oli tohtinud olla abielus. Ei ole kahjuks. Polnud ühtegi tormi. Ei ole ka. Siva on lihtsalt ei hakka pakkuma. Jälle ei saanud keegi. Miks sai? Mikki ütles kaas omandis. Ütles? Kuna sa ütlesid? Mikki ütles? Aga ole hea, Tiina, sina kuule seal pool, sest niimoodi paneme siis Mikule teise punkti tõepoolest ja laiend on selline, et Lihula linnusel oli pikk aega tõesti kaks omanikku, Saare Lääne piiskop ja Liivi ordu ja kaas omandis üldjuhul asjad hästi ei tule välja ja ilmnes linnuses piiskopi ja ordu meeste vahel ikka jälle kõvasti kiskumist. Et tasub siis hea meeles pidada, et see... No jah, et ta on selline, et ei ole. Kui on linnus, siis see on ikka kellegi oma ja lasta olla. Nüüd on Siva. Sul võimalik saada üks punkt ka. Ja küsime niimoodi. Üks kuulsamaid ja tänagi tuntuid Eesti kuinasaja maalinnu asub Lääneranna vallas Soontaganas. Sealkandis olev Mihkli kirik on üks Eesti vanemaid. 13. sajandil olla olnud seal preestriks üks meilegi teada Eesti muinasaja lõpuga seotud tegelane. Kes seal oli siis 13. sajandil Mihkli kirikus preestriks? Variantid on täitsa olemas ja õige vastus nende sees. Variantid on, kas Läti Henrik, piiskop Albert, või risti usku läinud lembitu vend Unnepere? Unnepere. Kuidas? Albert, õige vastus tõesti, jah. On õige vastus piiskop Albert ja Sibarile näed, et seda siit teised oleks suutnud suurt midagi pakkuda ka, musul, jah. Piiskop Albert, lihtsalt küsimused ei ole olnud jõudmised. Kaheksas küsimus küsib nii. Lääneranna vallast on pärit mitmed tugevaid ja kuulsaid sportlasi, on ka olümpiavõitjaid ja kõige kuulsamaks ja tuntumaks võib neist vast pidada omaaegses Saulepi vallast Varemuru külas sündinud meest. Ja meie küsime, kes on see Saulepi vallast? Kristjan Karusalu. No ma mõtlesin, kui oma tegi tuli. 1980. aastate paiku kolisin Vatsalu lahe laidudele elama kormoranid. Igati toredad linnud, aga nendega väidetavalt oli ka üksegu tüli, söövad palju kala. Elupaigad kipuvad välja nägema nagu fosforiidi tehase õu ja nüüdseks on siis kormoranid Vatsalu mait enamikus mujale kolinud. Kormoranide ilmumisega enam vähem samal ajal või natuke hiljem hakkas meie kandis kasvama ka ühe teise linnu arvukus. Ja oletatakse mõneti, et see lind nii-öelda pani kormoranid konima, et mis linnud need võisid olla, kes panid siis kormoranid konima? Meri Kotka. See on õige vastus tõesti Kotka. Arnole, aplaus tõesti, teine punkt. Ja meil on 9 küsimus küsitud, küsime nüüd 10. Ja see on nüüd Sibarile. Seis on selline Arnol 2, Sibaril 1, Mikul on 3 ja... Ma teate, ma tõmban selle kolmanda ka nüüd maha. Nii. Ma panen selle sinna jaarele hoopis. Tema laus spordimees. Ja niimoodi läheb. Viisi.
siis kaks Arnold, Sigaril üks, Mikul kaks ja Jalaveril siis kaks. Elus muutub peit väga kiiresti. Kümnes küsimus, nüüd läks see nüüd meelest ära, kellele pidi resitada? Sivaril. Küsime Sivaril käest. Lääneranna valla üheks lipu ja vapi värviks on sinine. Sinine tähendab tavaliselt vett. Lisaks mererannale on meil külluses soid, rabasid, roostike, muid, muidu sellist muud maad, mida suurt milleks ka kasutada ei saa, aga küsime siis, kui suure osa Läänemaa vallast, Lääneranna vallast moodustab nõnda nimetatud muu ja veealune maa. Et protsentides siis, kas see kõigub ka siin? Et kas esimene variant 21-23, teine variant 24-27 või siis kolmas variant 28-30% lausa. Üks kõik, mida siin võtta, on päris palju. 21-23, 24-27, 28-30. 24-27. On õige vastus, seda on palju, aga niimoodi on hea. Et iseloomulike ootuslike rohumaid on 9-10. Kui mitu kilomeetrit tuleb mööda riigi maanteid läbida, et jõuda kõige lühemat teed pidi Kasari jõe uuelt sillal Vaiste kandis Pärnu linna piirile? Kasari jõe uuelt sillal Vaiste kandis, et sealt siis Pärnu linna piirile. Et mitu kilomeetrit. Kasari juurest, ma võin sul anda isegi variante ka. Taab rende. Kas 41, 51 või 61 kilometrit? Jaa, 41, 51 või 61? 51. Vastus on umbes täpselt, ei ole. 61. Ise maksud uuesti. 61 rende. Rahva kalendri tähtpäev oli vana rahva jaoks konkreetselt märgiks, et sügis saabus loomusesse. Mitmine? Palun, ei. Ei olnud mitmine. Sügise saabumine loodusesse, see tähtpäev üks oli? Kolle. Nad ei usu, meil ei usu seda. Selline päevas. Kolletus. Ei ole kolletuspäev. See on väga lähedane sellele. See on kolletamispäev. Aga põhimõtteliselt... Anna publikul. Publikul on 10 punkti, siis rohkem kui mängijate kokku. Järgmine 5 punkti küsimus kõlab selliselt. Mille kvaliteeti, headust ja sobivust vanad eestlased kontrollisid? Muu hulgas ka sellele küsitavale peale pissimise ka. Kas variant oleks väga? Kas kerise kivid või olid need katuse sindli liistud või laastud õigemini või oli siis adra hõlma kvaliteeti ka? Adra hõlm on pane. Katuse kivid ei olnud katuse liistud. Annaksin siin praegu Sivarile kõige vastuse, et erise kivit ja neid tegelikult kvaliteeti võib... Kas oleks selline peaaegu, oleks meelest ära lennud? Oskar Ruts ja tema kevade, kes neid suudaks unustada, ülegi vaja. Aga arvata võib, et kui Oskar sai oma käsikirja valmis, jooksid kõik kirjastused sellele torni. Muidugi oli reaalne olukord täiesti vastupidine. Ja meie küsime, et kui mitut kirjastuse usk pidi Oskar kulutama, enne kui lõpuks võeti see kevad käsikiri ka trükki. Et kas see oli siis 7, 11 või 13 kirjastust? Need mõlemad on kõik väga palju. 7, 11 või 13? 11. Õige vastus! Põimajas on pannud välja Matsalu filmifestivali särgi, hulganiselt Matsalu filmifestivali postkaarte, Lihula rahvariette postkaarti, Matsalu filmifestivali kataloogi, rahvusmustris küünla, natuke mettmoka peale ja Lihula tekitud tassi. Kui ilus! Väga ilus!
nüüd Liina koos siis need auhinnad kenasti üle.